Tuzingka caan ah hmunkhat te thazaang lakṭi dingin ka rak i thimmi Baibal cacang hi kan bulletin zongah khan kan rak ṭial. Jeim cakuat dal khat caang 12 in caang 13 tiang a si lai. Jeim dal khat caang 12 in caang 13 tiang a si lai. Kan bulletin a hnulei te zongah khan kan rak ṭial i kan rak langhter. Cathiang ka rak rel lai. Hneksaknak a in tikah fek tein a ummi cu a lung aa lawm. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak kha a tei khawh caah Pathian nih amah a dawtu hna a kamhmi nunnak kha laksawng ah a hmuh lai. Cu bantuk hneksaknak kha mi nih an in tikah tukforhnak hi Pathian sinin a ra an ti awk a si lo. Zeicahtiah Pathian cu ṭhatlonak nih a tukforh kho lo i amah zong nih ahohmanh a tukforh bal hna lo. Hneksaknak a in tikah fek tein a ummi cu a lung aa lawm. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak kha a tei khawh caah Pathian nih amah a dawtu hna a kamhmi nunnak kha laksawng ah a hmuh lai. Cu bantuk hneksaknak kha mi nih an in tikah tukforhnak hi Pathian sinin a ra an ti awk a si lo. Zeicahtiah Pathian cu ṭhatlonak nih a tukforh kho lo i amah zong nih ahohmanh a tukforh bal hna lo. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a tharthlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. A sunglawi tukmi ni le caan Bawipa nih dam tein a kan phakter i a lungre a theimi le a thilritmi zong tampi hika a rami chungah hin kan um ko. Sihmanhsehlaw na thilrit le kan tonmi kan piahtana le kan harsatnak vialte nakin a ngan deuhmi hi Bawipa dawtnak a si i a ṭhawng deuhmi a lianngan deuhmi hi Bawipa thil ti khawhnak le ṭhawnnak a si ti hi kan nunnak ah a thar in kan hngalh ṭhan lengmang ding hi a biapi tuk hringhran. Na nunnak ah na tonmi na harsatnak nakin a ngan deuhmi cu Bawipa dawtnak a si. Na nunnak ah na tonmi piahtana vialte nak nakin a ṭhawng deuh tukmi hi Bawipa thil ti khawh ṭhawnnak a si. Kan thilrit le kan lungretheihnak hi kanmah lawng phurhter a kan siang lo tu hi amah Pathian si ti hi kan nunnak ah nangmah le nangmah naa chimh ṭhan lengmang a hau i nangmah le nangmah kha Pathian bia in kan i hngalhter ṭhan lengmang hi kan nunnak ah a hau tukmi a si. I vawlei taksa in kan nun chung paohpaoh cu titsa taksa in kan nun chung paohpaoh cu hneksaknak hneksaknak le tukforhnak cu a zungzal in a lian deuh maw a ngan deuh maw kan nunnak ah hin vawleicung taksa in kan nun chung paohpaoh ahcun hneksaknak tukforhnak a phunphun a lamkip in minung kan si caah kan tong zungzal ko lai. Psalm number 139. Psalm number 139. Caang 20 le caang thum, caang 20 le caang linak i na rel a si ahcun Bawipa aa bochan tukmi, Bawipa ai hngatchan i Bawipa a sining vialte a ṭhum zungzaltu, aa lawmh caan ah Bawipa a thangṭhat i a ngaihchiat caan ah Bawipa kehram ah a ṭap i Bawipa bawmh a hal zungzaltu Salm caṭialtu pa nih cun hitihin a ti: Bawipa ka hneksak law ka ruahnak vialte hi nangmah nih hmu ko a ti. Bawipa rak ka hniksak. Bawipa rak ka hniksak law ka ruahnak vialte hi nangmah nih hmu dih ko a ti. Psalm number 26 caang hnihnak ah cun rak ka hniksak law ka hlathlai dih cikcek tuah tiah Pathian kha a ti ngam. Bawipa Pathian ka nunnak hi rak ka hniksak. Rak ka hlathlai dih cikcek law nangmah nih rak ka hmu ko tuah tiah Salm caṭialtu pa nih cun Bawipa kha hniksaktu dingah a auh ngam, a sawm ngam ti kha Cathiang kan rel tikah kan hmuh khawh. Salm number 66 caang hranak ah cun hitihin a kan chimh. Maw Pathian, nangmah nih na ka hniksak. Ngun cu sui le ngun cu mei in an thianh bantukin kannih zong na kan hneksak ve a ti. Sui le ngun cu mei in an thianh hna bantukin kannih zong nangmah nih na kan hneksak ve a ti, na kan hneksak ve a ti. Cucaah cun Baibal ca kan rel tikah hin a caancaan ah cun hniksaknak hi khoika in dah a ra tiah kan i fian thlu lomi zong a um tawn ko lai natein a fiangmi cu kan nun a hneksak tawntu hi amah Pathian a si ti kha hika Salm bia kan zoh ah kan hmuh khawh i Phungthluk bia dal 17 caang thumnak, Phungthluk bia 27 caang 20 le caang khatnak, Phungthluk bia dal 17 caang thumnak, Phungthluk bia 27 caang 20 le caang khatnak ah cun sui le ngun cu mei in hneksak an si. Minung lungthin kha Bawipa nih a hneksak ee a ti. Sui le ngun cu mei in hneksak an si. Minung lungthin balte cu Bawipa nih a hneksak ee a ti. Rengkun kan inn hmai ah hin Yakhain pawl sui a tuahmi tampi an um ka nu le inn hmai ah hin. An inn leng hi an inn leng hi dot hnih a si. Dot khat kha inn leng a cungah an thing tete an khah ni cuka cungah cun sui kha an tit rian an ṭuan le sui a pelpawi tete an thaumi kha kum hnih dan ah maw kum thum dan ah maw a inn leng ṭhatkhatnak kha an phawh le hnawm he tam he an phiah an phiah i ukang nganpi hin mei in an khangh tawn ka hmuh cu. Hnawm lakah sui le ngun kha a pel tete rak um. Mei in an khang i mei in an hneksak i hnawmtam vialte cu a kang dih. Hnawmtam vialte cu a kang dih, a donghnak ah a tangmi cu sui kha ukang chungah a tang. A caancaan ahcun fang hnih fang thum tlai an lak khawh caan zong khi a um. Ka mit in ka va hmuhmi a si. Sui a pungsan an tuah tikah khan mei bak in an rak khangh taktak. Gas a pin taktak in an tuah. Sui le ngun cu mei in hniksak a si bantukin minung kan thinlung zong hi Bawipa nih a kan hniksak ve a ti. Sui le ngun ah a ṭhalomi hnawmtam vialte a kangh i a thian khawhnak hnga ding caah cun mei in hniksak a si. A thurhnawmmi vialte a kangh i a tlau dih nakhnga sui ah a herh lomi hnawmtam ai benh nakhnga lo ding caah mei in hniksak a si ve. Cu bantukin cu maw Bawipa, minung lungthin zong hi nangmah nih na hniksak ee, a ti. Kan nunnak cio ah hin a fek deuhmi kan si khawh nakhnga, kan nunnak cio ah hin a ṭhawng deuhmi kan si khawh nakhnga, Khrihfa kan nunnak ah a ṭhalomi kan nuncan, kan ziaza, kan i porhlawtnak le kan ruamkainak le Bawipa duh lo ningin kan nunnak vialte hi thianh kan si ve nakhnga ding caah cun Bawipa nih hneksak hi a kan hneksak ve ṭheo ko dah kaw. Kan nunnak Khrihfa kan nunnak ah a um lo dingmi kan ziaza, porhlawtnak, ruamkainak, ṭhatlonak le Khrihfa nuncan ziaza he ai tlakmi vialte kan nun in thianh a si ve nakhnga ding caah hin Bawipa nih hneksak hi a kan hneksak ve ti kha Salm bia ah siseh, phungthluk bia ah siseh kan hmuh ve tawn. Bawipa nih rian lian ngan khinh an duh tikah Bawipa nih atu nak tam in thluachuah kenter aan duh tikah na nunnak ah voi tampi, ka nunnak ah voi tampi hneksaknak a phunphun in minung nih hin kan ton. A pahnihnak ah zei ruangah dah hneksak kan si? A pakhatnak cu ka chim cang. Kan nunnak hi a thian ve nakhnga, kan nunnak hi a feh i a ṭhawn i hmanrua hmantlak kan si khawh ve nakhnga, kan nunnak ai thar chuah khawh nakhnga Bawipa nih a kan hneksak ve tawn. A pahnihnak ah misunglawi na si caah man a ngeimi ka si caah Bawipa nih a kan hneksak. Man a ngeimi na si caah misunglawi sullam a ngei tukmi na si caah hin Bawipa nih a kan hneksak ve tawn. Mawṭaw a man a fak ngaingaimi na cawk lai ah nangmah lawng na kal bal ṭung lo. A thiammi driver le seh thilri zoh a thiamtu pei kan i sawm tawn i kan i kawh auh tawn i Khrihfabu mawṭaw kan cawk le bangah pastor he Khrihfa upa he cu hmanh ah mawṭaw zoh a thiammi an i kalpi hna i mawṭaw a liver an ṭin hetchat tiah an mong a tang ah an lut hetchat tiah an muai an tongh Hneksak awk a ṭhami vialte cu an hneksak i pei a ṭha cang ti hnu lawngah an cawk cu a man a sunglawimi si caah a si. Keden phana hi atu kaa denh liomi zong hi mi laksawng si. Mi nih laksawng a sunglawimi a ṭhami an van ka pek ti khin voi tam nawn kaa denh cu. Coka lan ka cheuh kai rup tak ma rup tak lo. Asinatein since phanat kaa cawk ahcun zei pipa ka hniksak lo. Tangka thong li nga ka senh le dawr ah ka kal ka ke ai tlum phot ahcun ka lak le kai ṭinpi ko. A man a dengmi thil cu hniksak len a hau lo, na hniksak ve lo kha. Ahodah an thur zanga man cawk a hetchet ti a thlir a zei kan um ṭung lo. Seite in na inn i thil aan zuarmi kha zeitik hmanh ah va det hlah ka bia ka van pial ta la. Thil rit lengmang in a van i phurhmi na inn hmai te thil an rak in zuarmi kha ma va det lai cin. Ṭha tein va caw ko. Langhter ka duhmi cu thil man sunglawi kan cawk tikah cun hetchet tiah pei kan hneksak i kan ṭhes i hneksak cu ṭhes kha si ko mirang holh cu. Kan ṭhes i kan hniksak i hman awk ai tlak maw a ṭha maw ti kha kan zoh dih cikcek i cuticun inn ah kan i lawipi cu Israel miphun kha miphun thiang Bawipa ta Bawipa rianṭuantu dingah amah Pathian nih a thim hna. Cucaah thesaram car i an vahvaih lioah khan Bawipa nih keimah hi an ka bochan taktak maw bochan taktak lo Ka nawl hi an ngai taktak lai maw, ngai taktak lo ti hngalhnak hnga ding caah mana changreu in a rak hneksak hna kha. Hniksaknak lampi a tampi an tong. Cu chungah mana changreu charnak in a rak hneksak hna. Exodus dal 16 caang li na rel ahcun na hmuh lai. Bawipa sinin a rami bia cu zing fatinte nan chuah hnawh lai i nikhat caah a za dingmi changreu lawng nan i char lai ti si. Nikhat caah a za dingmi changreu lawng nan i char lai ti si kha. A hlei a hluat le hakkau in nan i char lai lo ti si. Asinatein mi cheukhat nih cun Bawipa bia kha an zum kho lo i Bawipa thil ti khawhnak kha an i bochan kho lo i tam deuh pin an i char i a thaizing ah cun a uih dih a thu dih tholung nih a tlak dih Bawipa thinhunnak zong an cungah phan ti kha Baibal na rel ahcun fiang tein na hmuh. Atu lio hneksaknak kan tonmi chungah tampi cu chungah ai tel bakmi cu thil man kai. Hlan lio ah cucu si timi kha pakhat hmanh an si ti lo. A cawtu zong hniksaknak na tong ve, ka tong ve. Zei lungput in dah thil kan cawk ding a si? A zuartu nannih zong hniksaknak nan tong ve. Ningcang loin maw thil man kaiter lai u ci? Mi cimh lio ah khan kum thong hnih le kum 15 mi ma cimh lio ah khan cite zahnih hrawng kha lam a pite tiah an i chiah ciami bak zakua i a kaitermi an um len. Ka ngaihchiat ngaimi cu kan member zong an um. Mah i an cungah ka ngaihchiat dih khawh lo i keimah sual kai phawtmi cu cawnpiaktu kanmah zong kan chambau i a si ko lai ti khi keimah le keimah zong sual kaa phaw. Ningcang loin maw atu lio ah hniksaknak na tonmi ah hin kar hlang lai u ci kei zong kar hlang hlah u sih. Zeicahtiah zeizong vialte a ngeitu hi Bawipa a si. Nan caah a zatawk in kaan ṭhum thlak ko hna lai a kan titu hi Bawipa a si. Natein an rak zum lo i ningcang loin an i khon. Ningcang loin an pumh. Ningcang loin kenret an i chiah. Ningcang lo dawh si cu Bawipa bia lo ning paoh cu ningcang lo si ko. Phaisa kawl hlah u ka ti duhnak a si bak lo. Ningcang lo timi kha ka chim chihmi si. Bawipa bia an zumh khawh lo tikah an i chiahmi vialte kha a thu a man a rawk dih dah kaw. Khakha zei ruangah dah a si? Bawipa nih ka bia an ngai taktak maw ngai taktak lo? Keimah hi pe khotu, cawm khotu, zohkhenh khotu Pathian ka si ti hi an zum taktak maw zum taktak lo ti hneksaknak caah khan nikhat caah nikhat a za lawng nan char lai tiah Pathian nih a rak ti hna. Mi sunglawi Bawipa nih a thimmi an si caah Bawipa nih a hneksak hna. Abraham nunnak zoh ṭhan u sih. Genesis dal 20 le dal hnih caang khatnak in a tanglei na van rel bak ah khan Genesis dal 20 le dal hnih caang khatnak na van rel bak ah khan Abraham kha Pathian nih a hneksak timi biafang bak na hmuh lai. Zeiindah a hneksak kha? Na fapa Isak hi Moriah tlang ah raithawinak ah rak ka pe a ti. A tuanbia kan theih dih cang caah ka chim lai lo. Ngakchiapa cungah fahnak zeihmanh pe hlah. Na fapa ngeihchun hmanh pek tiangin na ka dawt i ka nawl a ngaimi pa na si kha ka hngalh a ti. Cucaah Pathian keimah hrimhrim nih keimah min in biakamnak ka ser. Thluachuahnak tampi kan pek lai. Van i arfi zat le these ram, these kam i ummi, sorry, rilikam i ummi these zat in na tefa an si lai. Vawleicung miphun vialte nih Abraham thluachuah na pek bantuk hin Bawipa thluachuahnak hong kan pe ve ko tiah an ka ti lai a ti. A lianngan tukmi thluachuah pek awkah ai tlak taktak cang maw tlak taktak cang lo ti hngalh duh ah khan dah kaw Bawipa nih Abraham kha a rak hneksak cu. Cucaah cun dawtmi nu le pa, u le nau vialte hna, misunglawi Bawipa ta kan si caah hin kan nunnak ah Bawipa nih hneksak zong a kan duh ve. A kan hneksak tawn. An ka daw taktak maw daw taktak lo? An ka bochan taktak maw bochan taktak lo? Rian lian ngan khin awkah hin an i tlak taktak maw tlak taktak lo? Hi nakin a lianngan deuhmi thluachuah pek awkah hin an i tlak taktak maw tlak taktak lo ti hngalh duh ah voi tampi kan nunnak ah hneksaknak a phan tawn. Biaceihtu dal hnih caang 20 le caang hnih in a tanglei kan rel thluahmah ahcun Israel mi hna cu Kanaan ram chung an luh hnu zongah Bawipa nih ka bia an zul lai maw zul lai lo ti hneksaknak caah an pawngah ral a chiahpiak hna a ti. Kanaan ram chung an luh tiang zongah ka bia ngaih hi an duh taktak maw duh taktak lo ti hngalhnak hnga ding caah an pawngah ral a chiahpiak hna a ti. Joseph hi a mang in mang man a thiammi a rak si. Hmailei ah a hei si te lai dingmi hmailei ah a hei si te lai dingmi kha a mang in Joseph kha Pathian nih a rak chimh cia ti kha kan ngakchia tein tuanbia kan theih dih. Nan theih tuk ko kha a tuanbia ka chim ti lai lo. Asinatein Joseph a ngakchia rika na um. Pathian nih a hei chiahpiakmi thluachuah kha a mang in a rak hmuh cia. Kha thluachuah a va hmuh hlan caan karlak chung vialte kha zeitluk in a fakmi hneksaknak dah ton. A ule nih an tlaih i khor ah an thlak. An chuah i phaisa fangkul ah an zuar. Egypt sal ah a va phan. Potiphar te innchungkhur khar a va phan i Potiphar nupi nih lemsoinak hneksaknak nganpi a tong. Joseph kong na rel ahcun zei biafang dah na hmuh lai? Bawipa nih a umpi caah a thil timi kip ah thluachuah a hmu ti kha na hmuh lengmang lai. Joseph nih a nunnak ah a fian tukmi cu sal dirhmun i a dir lio caan zongah Bawipa nih a ka umpi ko ti kha dawh a theih cu. Potiphar nupi nih a lemsoi lio ah khan Joseph nih zeitindah a leh kha? Cu bantuk sual palhnak cu ka Pathian cungah zeitindah ka tuah ngam lai ee a ti. Dawtmi nu le pa u le nau hna, thil ṭhalo, thil sual kan tuahmi hi Bawipa cungah kan tuah dawk si cu. Cu bantuk thil ṭhalo le thil sual cu ka Bawipa mithmuh ah ka Bawipa cungah zeitindah ka tuah ngam lai ee tiah Potiphar nupi kha a el. Joseph nih a nunnak ah a tonmi hniksaknak kha zeiti lam in dah cami puai a awn khawh kan ti si ahcun Bawipa nih a ka umpi ko ti hi a caah thazaang si zungzal. Kan mino hna na kalnak kip ah Bawipa nih an umpi taktaknak kha na hmu maw? Kan pa le hna, kan nu le hna rian na ṭuannak ah Bawipa nih a ka umpi ko ti kha na caah na thazaang si ve maw? Tukforhnak le hniksaknak na ton tikah Bawipa hmai ah cu bantuk sualnak cu ka tuah ngam lai lo, Bawipa cungah ka tuah kho lai lo tiah na ti ngam ve taktak maw? Hniksaknak a lonh khawhnak, cami puai a awn khawhnak a ruang cu Bawipa nih a ka umpi ti kha fiang tein a hngalh. Bawipa hmai ah cu bantuk thil sual cu ka tuah lai lo tiah a tinak nih dawkaw cami puai a awnter cu. Hneksaknak testnak a tonmi vialte kha Bawipa nih a lonhpi. Pathian nih a za ti ahcun Egypt salpa a si komi Joseph cu dawkaw Egypt siangpahrang changtu ah Bawipa nih a caan a za ti ahcun a cawi ko cu. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, Daniel le a hawile minung pathum kan theih cia tukmi si a tuanbia ka chim lai lo. Zei in dah hniksak an si ve kha? Daniel le a hawile minung pathum kha siangpahrang pa kuttang i caan van cawn bak ah khan an min vialte an thlenpiak dih hna. Tahchunhnak ah Daniel cu Belteshazzar ti an thlen. Shadrach, Meshach, Abednego te hna hi Babylon hna pathian min an si. Cacawng ding i an van kawh hna bak ah hin an min an thlen dih hna. Min nih a langhtermi cu na miphun sinak kha min nih a langhter. Ai chuan khantu nih min a rak in sak tikah khan sullam tampi a ngei. Na min an in thlenpiak timi cu na sining zeimawzat an in thlenpiak tinak khi a si. Kan pa hi ka fale mirang min pakhat hmanh sak duh lo. Ai saktu nih pakhat nih an i sak zong ai kan sak hlah u. Bible min zong vai um ko seh. Lai miphun kan sinak a langhter bak tu cu kan min te a si caah hin zaangfahnak tein Lai min lawng kan bunh piak u tiah a ti tawn. Ka langhter duh cu min nih hin kan sining zeimawzat khi a langhternak kong khi ka chim duh aw. Sak le sak lo kha a palh palh lo ti ka chim duhnak a si lo. Min an thlenpiak hna timi nih a langhtermi cu an sining zeimawzat kha thlenpiak an timh hna tinak khi a si. Cu dih cun zeidah a si hoi kha? Siangpahrang cabuai chungin a luangmi, siangpahrang cabuai cungah ai hungmi zu le sa nan pek hna lai, a ti. Daniel le a hawile minung pathum nih kannih cu kan pum kan i thurhnawmhter lai lo ee, an ti. Zei ruangah dah thurhnawmhter kha an duh lo? Kannih cu thimmi miphun, Judah miphun, Pathian ta, Bawipa mi le fa kan si ti dawkaw an hngalh cu. Upa pipi cio din le ei kong ah ahohmanh i thlauh khawh a si lo. I thlauh phung zong a si lo. Na thlauh len zong ah na thlauh kho lai lo. Sihmanhsehlaw ahodah na si nangmah kha Bawipa ta na si kha. Bawipa nih a thisen in an cawk cangmi misunglawi na si kha. Cu an i hngalh ruangah dakaw an nunnak a thurhnawmhtertu thil vialte kannih cu kan tawng lai lo an ti. Caan van cawng ciammam le Pathian nih fimnak a let hrai in Bawipa nih a pek hna ti kha Baibal ah kan hmuh khawhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh kha Galilee ram i rianṭuan hram ai thawk hlan ah khan Thiang Thlarau nih Satan nih rak tukforh awkah ramcar chungah a kalpi ee a ti. Thlarau nih dakaw kan Bawipa Jesuh Khrih kha ramcar chungah Satan nih rak tukforh awkah a kalpi cu. Pathian rian a ṭuan taktak hlan ah hin hneksaknak a tong ve. Kan bia van pial ta hmanh usih. Hneksaknak kan timi le tukforhnak kan timi hi ai lo dengmang nain ai lo lo. Ka nolh ṭhan lai. Hneksaknak kan timi le tukforhnak kan timi ai lo dengmi a lo natein ai lo lo. Na tonmi lawmhnak thluachuah vialte, na tonmi harsatnak le lungretheihnak le piahtana vialte kha Pathian lei mit in cun nangmah hneksaknak lawng te an si. A fek tak maw fek tak lo. A nun thiang seh tinak ah hneksaknak testnak a si. Tukforhnak kan timi cu Satan lei mit in na zoh lai. Tlu seh, rawk seh, pil beh seh, thi beh seh, tho kho ti hlah seh. I si hna seh, i vua hna seh, i ca hna seh, i rem hna hlah seh, tukforhnak a si. Mah kong cu voikhat ah zung ah kan i ceih hna. Kei nih ka langhtermi tahchunhnak nakin Sofia pa nih a langhtermi tahchunhnak hi keimah zong ka fiang deuh ngai caah ka van i chim ka, ka van chim hmanh lai. Kan fian khawh nakhnga ding caah. Tung pakhat kha vawlei ah na phun. Tung kha fek tein na phun. A phuntu nangmah na ra riangmang i tung kha na tlaih i hetchet tiah na hninh. Fak taktak in na hninh. A chuih hna na chuih, a lamh hna na lamh, a thongh hna na thongh. Zei ruangah dah na chuih, na lamh, na hninh i na thongh kan ti si cun kha na phunmi tung kha a fek taktak maw? Inn saknak dingah a tlak taktak maw? A cungah thilrit khinh ning law a fek taktak lai maw? Bochan awk a tlakmi tung a si maw ti hngalh na duh caah hetchet tiah na chuih na lam i na hninh na seih i na rak test na hneksak. Kha lio tlawmpal ah khan na ralpa a ra ve hetchet tiah a chuih a lam a hninh a seih. Kha pa nih ai tinhmi tu cu hi pu hi tung hi tlu seh pur seh kiak seh hman awk tlak lo ah i chuah seh ti duh ah a rak hninh a rak saih a rak chuih a rak lam. Cucaah cun na tonmi harsatnak le na tonmi piahtana vialte le na lungretheihnak vialte le na tonmi thluachuah vialte kha Pathian lei mit in na cuanh a si ahcun hneksaknak an si. Nangmah fehter duh ah, nangmah thianter duh ah, nangmah thluachuah pek duh ah voi tampi hneksaknak na tong. Asinain na ralpa nih cun kha hneksaknak hriamnam kha i lak ve in nangmah kha tukforhnak ah hman. Nangmah kha tlu seh, ril seh, thi seh ti duh ah nangmah kha tukforhnak ding caah hman. Cucaah cun hniksaknak kan timi le tukforhnak kan timi hi ai lo lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha ni 40 le zan 40 rawl loin a um lio ah khan a donghnak lei a si cang mu kan mino pawl nan ṭhut sau cang. Ni 40 chung ti lo le rawl lo i a um tikah khan a rawl a ṭam tukmi Jesuh kha Satan nih zeitindah a rak tukforh kha? Mah lung tete khi la law changreu ah canter law ei ko ngat a ti. Jesuh Khrih nih a tuah khawh tukmi chungin Satan nih a tukforh. Nu le pa hna, ka dawtmi ka mino hna, tuchun ah hin Satan nih lungpi lungtum te khi la law changreu ah hei canter tiah ahohmanh an tukforh hna lai lo. Zeicahtiah an tukforh lai lo. Zeicahtiah na tuah kho nemmam lo. Si ko lo maw? Lung kha changreu ah canter cu nang le kei nih kan tuah kho bak lo. Kan tuah khawh bak lomi chungin Satan nih a kan tukforh lo. Na tuah khawh tuk vemi chung te khin dakaw Satan nih aan tukforh lai, aan hneksak lai cu. Zeidah na tuah khawh? Pumh lio ah na telephone na tawng kho tuk. Kha chung tein a kan tukforh ko lai. Na hei tuah khawh tukmi chung tein khin Satan nih a kan tukforh ve lai. Kannih vialte zong hi Pathian dawtmi fa kan si caah vawlei kan nun chungah hneksaknak le tukforhnak a phunphun tampi kan tong ko. Atu zongah kan tong ko, hmailei zongah kan tong ko lai. Hi lio caan ah hin zeiti lam in dah kan lonh lai? Zeiti lam in dah kan tei khawh lai i cu testnak camipuai cu zeitindah na awn khawh ve lai? Pathian cu ahodah a si ti kha hngal ṭhan. Bawipa cu nangmah an dawtu a si. Bawipa cu nangmah an zaangfahtu Pathian a si. Nangmah cu na Bawipa cu na sualnak le ka sualnak vialte a ka ngaithiamtu Pathian a si. Kan palh cuahmah lio caan ah lam ding a kan hmuhsak ṭhantu Bawipa a si. Kan tlau cuahmah lio caan ah tuukhal ṭha bang a kan hruaitu Bawipa a si. Kan har cuahmah lio caan ah khuaruahhar in vanmana a kan thlak i a kan cawmtu kha Bawipa a si ko ti kha na nunnak ah hngal ṭhan. Cun nangmah kha ahodah na si? Bawipa dawtmi fa na si kha. Bawipa nih a thisen in cawkmi tlanhmi fa na si kha. Bawipa bia kha rel ṭhan law na sining kha i kawl ṭhan hmanh. Ka chim lengmang ka nolh ṭhan lai. Mi nih an in timi paoh kha na sining a si lo. Na sining taktak cu Baibal ah a um. Pathian bia a um. Pathian bia na sining kawl ṭhan ve hmanh fiang tein na hmuh ko lai. Thisen in cawkmi fa, dawt tukmi fa, rocotu, Bawipa sunparnak hnga ding ca amah nih a kan thimmi kan si ti kha kan nunnak ah hngal ṭhan hna u sih law kan tonmi hneksaknak vialte Satan sinin a rami tukforhnak vialte a tei khotu kan si khawh nakhnga Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.